Oma haikino sini sar Devid Murasing Tripura to Delhi pedal yatra haikeba coba khlai tongo sini sar Devid Murasing. Oma haikino sini Tripurasa ni bagai coba khlai tongo sini sar Devid Murasing. Watanya watai hanya satung hanya ke belai keno kosto khlai tongo joto sini Tripurasa ni bagai. Oma haikino lama dego sogoi keno borongni jengjal haikeba borongni problem asaima tabuk borokni phanrok blaikeno komungui tongo aboni bagai oma haikeno joto sini Tripurasa rokwo sini sar Devid Murasing je mansak chaitogui chobalai tongo joto sini Tripurasa rok phatar hasteo tongnai rokbo chobanani bagai bwkhak akukjak sini Tripura People Foundation team ni Bwkhak Twi je mansak Chuba Hur Kha sini sar Devid Murasing no sini tüifang okra sini sar Dinesh Debarmani saichungong banyo omhaikeno sini sar Devid Murasing no je mansak Chuba Hur Kha sini Tripura People Foundation team ni Bwkhak Twi omhaikeno Tripura People Foundation team khajagai tongmani Bangalore Kerala Chennai haikeba Hyderabad team joto team kaisake milewoi Chuba Hur Kha je mansak sini sar Devid Murasing no especially Hyderabad team chungno blaikeno paipleya hambai maro tang himle sing asuk jora sini Tripurasa rok joto Hyderabad job khaitanai rok thanjake unity ke samung khlai joto sini Tripurasa rok ni bagai chubalai tongmani bagai blaikeno paipleya hambai maro oma hakeno sing thanjake tongna nangnai sing thanjake samung khlainani nangnai Amakino sing je mansak sini Bwkhak war khlai bwskang agogoi chubai rohoka sini sar Devid Murasing no bo sini Tripurasa ni bagise je mansak choba khlai tongo Tripura to Delhi pedal himi tongo yakungbai himi thangai tongo ke singke tangai sing sini sar Devid Murasing no chubai maya khaneba sing jodo phadi palkhe chubalayana sini sar Devid Murasing no sini Tripurasa ni bagi bo je mansak kosto khlai choba khlai tongo sing je mansak singbo kosto khlai pano sini sar Devid Murasing no chobalayana palkhe oma hakeno sing palkhe tongna nangnai thanjake tongna nangnai sing father hasteo job khlaibo joto sing thanjake no palkhe tongna nangnai joto sini Tripurasa ro norok tabukphano o channel no subscribe khajinai jogo hingke subscribe khainari tangi himle norok o channel ni bisingtwi omhai related video nugui manai haikeba omhai related video upload norok tabukphano Tripura People Foundation in Hyderabad team songbai tabukphano kwrangjage hongye norok kwrangui mano contact number rijak o jagao norok kwrangui mano